Yo me llamo Jonah. Pero me puedes llamar Jonita. Y así entramos en confianza. Aunque a mí no me gusta la confianza, pero tampoco me voy a volver loca ahora tampoco. Que no, señora, que cómo se llama el libro. Espera un momento. Kevin Carne. Sit. ¿El perro? No, el chiquillo mío. ¿Eh? Lo tengo amarrado afuera. El perro es más educado. Pero hasta el chiquillo me va a sacar del mundo. Fíjate que el domingo lo llevamos a un bar y le pusimos una bandeja con vueltas a la casera. Y cuando se las hincó todas, ¿tú te puedes creer que cogió la bandeja y la lambió? La mió. No, no lamió. ¿Eh? Si lamea, lo mato.